Bore da a chroeso i myfyrdod ar gyfer yr ail Sul yn yr Adfent. Gawn ni ddechrau gyda gweddi. Dad Nefol, lle bynnag rydym yn gwylio ac yn gwrando heddiw, gwyddom dy fod ti gyda ni. Gwna ni'n ymwybodol wrth bresenoldeb a chlyma ni'n hyd yn dy gariad. Dyn ni'n gofyn hyn yn enw Iesu. Amen. Mae'r dyddiau'n fyr, mae'r geia yma, a dyn ni'n tynnu tuag at ddiwedd blwyddyn sydd wedi bod yn dywyll ac anodd i lawer o bobl. Ac bod darlleniadau Beiblaidd ar gyfer cyfnod yr Advent yn llawn gobaith a goleuni, maen nhw'n dechrau gyda geiriau o'r Hen Testament, geiriau sy'n dod o ganol profiadau tywyll o ddioddefaint a chaethiwed. Mae'n darlleniad cyntaf ni heddiw yn dod o lyfr y proffwyd Eseia. Yn ei pryder a'i gofid, mae Eseia yn gwahodd pobl Dduw i edrych ymlaen yn llawn gobaith am yr un fydd yn dod i'w hachub nhw o'r tywyllwch. Mae'r bobl oedd yn byw yn y tywyllwch wedi gweld golau llachar. Mae golau wedi gwawrio ar y rhai oedd yn byw dan gysgod marwolaeth. Ti wedi lluosogi'r genedl a'i gwneud yn hapus iawn. Maen nhw'n dathlu o dy flaen di fel ffermwyr adeg y cynheia, neu filwyr yn cael ei sbri wrth rannu'r ysbail. Achos rwy ti wedi torri'r iau oedd yn faich arnyn nhw, a'r ffon oedd yn curo'u cefnau nhw, sef gwialen y meistr gwaith, fel y gwnes ti bryd hynny yn Midian. Achos mae plentyn wedi cael ei eni i ni, mab wedi cael ei roi i ni, bydd e'n cael y cyfrifoldeb o lywodraethu, a bydd yn cael ei alw yn strategydd rhyfeddol, y Duw arwrol, tad yr oesoedd, tywysog heddwch. Ganrifoedd yn ddiweddarach, mae Matthew a Luke yn dechrau eu cofnodion am fywyd y Gweinidogaeth Iesu, gyda storïau am bobl fel Mair a Joseph, Elizabeth a Zacharias, y bugeiliaid a doethion. Mae Marc hefyd yn dewis dechrau gyda pherson sef Ioan Fedyddiwr, yr un sy'n paratoi'r ffordd i weinidogaeth Iesu, ac mae e'n awgrymu'r cysylltiad rhwng dyfodiad Iesu a'r addewid am ddyfodiad y Meseia. Mae dechrau Efengyl Ioan yn gwbl wahanol. Mae Ioan am i ni ganolbwyntio yn llwyr ar Iesu, a mae e fel petai am ddweud wrthon ni'n blaen, Iesu yw'r Meseia, yr achubwr. Mae e yma. Mae e mor rhyfeddol, mor ddisglair, ac ydy mae e'n mynd i wneud gwahaniaeth. Y gair oedd yn bod ar y dechrau cyntaf. Roedd y gair gyda Duw a Duw oedd y gair. Roedd gyda Duw o'r dechrau cyntaf un. Drwyddo y crwyd bopeth sy'n bod. Does dim yn bodoli ond beth greodd e. Ynddo fe roedd bywyd a'r bywyd hwnnw'n rhoi golau i bobl. Mae'r golau'n dal i ddisgleirio yn y tywyllwch, a'r tywyllwch wedi methu ei ddiffodd. Daeth y gair yn berson o gig a gwaed, daeth i fyw yn ein plith ni. Gwelon ni ei ysblander dwyfol, ei ysblander fel mab unigryw wedi dod oddi wrth y tad, yn llawn haelioni a gwirionedd. Mae Ioan am bwyntio at ddwyfoldeb Iesu. Dyma wir fab Duw, yna yn y dechreuad, yn disgleirio gyda gras a gwirionedd. Mae edrych arno'n enyn mawl yn ein calonnau ni. Glória
danlinellu hefyd fod Iesu wedi dod fel person o gig a gwaed fel ni, wedi gwisgo'n cnawd yn rhannu yn bywyd dynol, ein DNA ni. Mae'r cyfnod diweddar yma wedi tanlinellu faint mor fregus yw'r bywyd dynol yna, a pha mor bwysig yw gwneud popeth y fedrwn nhw am ddiffyn. Rydym wedi dysgu er mwyn arbed ein gilydd fod yn rhaid i ni ymbe'r llain gorfforol am gyfnod, a mae hynny'n anodd. Yn lle cudio llaw a chyfleidio, rhaid gyrru e-bost neu siarad dros y ffôn, neu weld ein gilydd ar Zoom, ar FaceTime neu WhatsApp. Mae Ioan yn dweud wrthon ni, daeth Duw atoch yn y cnawd, a mae presenoldeb yn y cnawd yn bwysig, yn cyfri. Daeth neges Duw o gariad a maddeuant a gobaith atom, nid ar e-bost na dros Zoom, ond mewn person o gig a gwaed. Am fod Iesu wedi dod fel person o gig a gwaed, fe gawn ni'r sicrwydd fod Duw yn agos atom, a'i fod yn deall yn profiadau ni. Rydym yn ymwybodol iawn o'n dwylo y dyddiau hyn. Byddwn ni'n ei golchi nhw'n aml ac yn gorfod meddwl beth ydyn ni wedi gyffwrdd a beth sydd wedi cael ei gyffwrdd gan bobl eraill. Dim ond wrth i ni beidio cyffwrdd, rydym yn sylweddoli mor bwysig ydy cyffwrdd fel rhan o'n profiad fel bodau dynol. Pan dyn ni'n darllen am Iesu yn cyfarfod pobl, dyn ni'n sylweddoli fod ei weinidogaeth yn un hands-on go iawn. Rydym yn darllen amdano'n rhoi llaw ar brennau plant i'w bendithio, yn cwffwrdd a chreifion i'w iachau nhw, ac yn defnyddio ei freichiau a'i gryfder i ddymchwel byrddau rhai oedd yn twyllo'r clodion yn y deml. Mae Iesu'n ymgynawdoli cariad a chonsern y Duw sydd am ddod yn agos atom, am gyffwrdd am bywydau ni, am ein cyfleidio ni yn ein hamherffeithlwydd a'n hangen amdano. A do, fe aeth Iesu trwy boenau mawr yn ei gorff a'i feddwl ein mwyn ni. Yn y swper olaf, cymerodd Iesu y bara a'i dorri gan ddweud, hwn yw fy nghorff sydd yn cael ei dorri eich mwyn chwi. Nid yn unig daeth Iesu i fyw yn ein cnawd ni, ond roedd yn fodlon dioddef droson ni gan gymeryd arno'i hun ddrygioni a dioddefaint y byd. Ac fe orchfygodd. Mae'r goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch, meddai Ioan, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Gweddiwn. Arglwydd Iesu ar drothwy gwyl y Nadolig. Helpa ni i godi'n llygaid o'n gofidiau i weld y ddisgleirdeb di, ac i adael ieithgariad a thras a thwirionedd draws newid ein bywydau. Wrth gofio i ti ddod fel un ohono ni, helpa ni i sylweddoli gwerth bywydau dynol ac i wneud popeth a fedrwn i'w gwarchod. Cofiwn heddiw am bawb sy'n dioddau salwch neu wendid, a phawb sy'n cerdded drwy dywyllwch galar yn y dyddiau hyn. Dangos i ni gyd sut i fod yn oleuni ac yn gysur iddyn nhw.
Wrth i ni aros yn ddisgwylgar i ddathlu dyfodiad dy fab, ac wrth i ni barhau i edrych ymlaen at ddiwedd cyfnod y Covid. Helpa ni i ymgnawdoli dy gariad di lle rydym, yn ein teulu ac yn heulu'r eglwys, ar ein stryd ac yn ein cymdogaeth. Helpa ni bob un ohonom i fod yn fflam fach yn y môr goleuni sy'n disgleirio yn y tywyllwch. Goleuni dy gariad di, na all y tywyllwch fyth ei drechu. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fod gyda ni a phawb sy'n annwyl i ni, yr awr hon a hyd byth. Amen.